Este año está exclusivamente Isabel Agudo, que como sabéis está en la residencia y no, pues bueno, pues no viene y recogerá la placa en su nombre su hijo María. Y no os digo nada más. Le paso la palabra a nuestra concejala de Cultura que os diga alguna cosita. Venga, muchas gracias. Buenas tardes. Bueno, yo estoy inaugurada. hoy domingo 6, sí, vamos a hacerle un homenaje bonito a la señora Isabel. Hoy es un día súper especial porque celebramos la vida. Nacer, ustedes saben que es un milagro. Tener vida es un regalo. Tener salud es una bendición. Vivir en paz es felicidad. Y todo esto es gracias a Dios, porque estamos aquí. Entonces, hoy hacemos el homenaje a nuestra amiga, vecina, compañera, Isabel Agudo. Y para ello, pues para que nos hable de ella, ha venido su hijo. Así que, Marín, tienes la palabra. Gracias por la palabra. Voy a ver si también puedo hablar un poco porque los aires acondicionados nos matan la garganta de todas las formas. El tema de mi madre, pues bueno, esta tarde hemos estado con ella desde las 4 hasta las 6 y media, por ahí, y yo la he encontrado hoy especialmente alegre, o sea, estaba teniendo una buena tarde. Otras veces está un poquito más pesimista, pero por mi parte, gracias y espero poder dar un momento de alegría el miércoles. Muy bien. Se va. Bueno, pues vamos a... Vamos a pasar a hacer la entrega de esta placa en agradecimiento a ser la persona mayor y se la entregamos a Marín para que se la entregue sí. A su madre en nombre del pueblo. Sí. Bueno, pues ya a continuación. El amigo Juanjo y su hijo, que son dos grandes músicos, nos van a deleitar aquí con unas notas durante una horita, hora y cuarto, para pasar el rato un poco más agradable. Venga, muchas gracias. Gracias. Es muy bonito tener a los mayores a nuestro lado. Los que tenéis la suerte de tenerlos, cuidadlos. Vamos a empezar con la flaca de Jarabe de Palo. Gracias. En la vida conocí mujer igual a la flaca, coral negro de la Habana, tremendísima mulata, 100 libras de piel y hueso, 40 kilos de salsa y en la cara dos soles que sin palabras hablan. Sin palabras habla. Que si no nos caemos. Igual a la flaca, coral negro de La Habana, tremendísima mulata, 100 libras de piel y hueso, 40 kilos de salsa y en la cara dos soles que sin palabras habla, que sin palabras habla. La flaca duerme de día, dice que así la me engaña y cuando cae la noche baja a bailar a la tasca y bailar y bailar y tomar una cerveza tras otra, pero ella nunca engorda, oh, pero ella nunca engorda.
Por un beso de la flaca daría lo que fuera. Por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un beso de la flaca daría lo que fuera. Por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Aunque solo uno fuera. Moje mis sábanas blancas como dice la canción, recordando las caricias que me brindo el primer día. Y enloquezco de ganas de dormir a su ladito. Ay Dios, que esta flaca a mí me tiene loquito. Oh, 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 a mí me tiene loquito. Por un beso de la flaca daría lo que fuera. Por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un beso de la flaca daría lo que fuera. Por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Oh, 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 aunque solo uno fuera.